di fari menu rumori possibili, signor Toru. Ma non è molto bravo a non fare rumore. E non è molto bravo a non fare rumore. Ah, Peppe, già oggi stanno facendo colazione. E che cos'è stu rumore? È un signor Toru chi sta raccogliendo. Signor Toru, buongiorno, sta raccogliendo a munnizza? Certu, a matina prestu mi devo scutari ai 5. Arrivederci. Oh, il signor Toru ha ritirato u nostru secchiu da munnizza e quindi dobbiamo buttare ancora a buttigghia da pira, u succu. Proviamo sta buttigghia, buttiamola in tu secchiu. Perché non si butta ddà? Chista si butta da raccolta differenziata. Ma perché? Certu. Eccu, ccà si jetta a munnizza. Allora, ccà si jettanu e poi a pagata. Chistu è pi lattini, chistu è pi buttigghi di vinu chi si fa imbriacari. Peppa, pigghi na buttigghia, mettila ddà dintra, se no a tia ti ammazzu, sunna. Ccà dintra? Esattu, divertente! Vai a cercare un giornale da mettere ddà dintra. George vuole riciclare il giornale di Papà Pig. Papà, mu duni un giornale? Ancora finito di leggere il mio. Un posso, puttana miseria! Quannu ti vidi spero non ti torna! Chistu è il mio giornale! E finìu George.